UNHCR timi hi an dirh cu. Tu Laimi hna kan bawmtu hi mu. 1950 kum khat ah an rak dirh. United Nations High Commissioner for Refugee timi hi 1950 kum an dirhnak cu Hungary ram ah khin minung tam tuk an rak tang cang. Cucu a tangmi hna vialte kha kirnak zong an thei lo, bawmtu zong an neih ti lo tikah UNO tangah hin refugee a bawmtu commission office um seh an ti le UNHCR hi 1950 kum khat ah an dirh i cu nih cun he tiah ramkip i ralzam kha an ram ah kirnak a tuah, a kir kho lomi hna kha an zamnak ram ah khan umnak nawl pek ding kha an cozah a nawl piak hna. An cozah nih a nawl piakmi hna an duh lo si ahcun an a cohlangtu ram ah a kuat piak hna. Cucu UNHCR ah pathum lawng law a um. UNHCR nih hin law pathum lawng neih cu. Pakhatnak cu na umnak, na zamnak ram ah fekte na um khawhnak ding. A pakhatnak cu nangmah na zamnak ah, sorry, na zamnak ram in na ram ah na kir khawhnak ding. Pakhatnak mu, na ram original ram ah na kir khawh lo si ahcun na zamnak i na tannak ram ah khan um colh khawh ding. A pathumnak cu na ram zong na kir kho lo, na zamnak ram ah le na um khawh lo ahcun ram thumnak ah third country timi hi atu Laimi Chin miphun zong third country kuat kan si hi mu a pathumnak. Mah cucu si. Cucu cu a chuahter. Cu vialte cu ral lawng tein a chuakmi si. Ral lawng tein a chuak. Cucaah cun atu chun ah han chim ka duhmi cu ral nih a chuahpimi hi zeimaw caan ahcun Pathian nih hin khua a khan le ai lingtelet le i thlennak nganpi ai cang tawn. Kawlram 1948 in independent kan ngah kan ti. Nihin tiang ralkap nih a kan dehcawh ko. Kan luat kho hrimhrim lo an kut tang in. Kan luat kho bak lo. Zeicahtiah anmah nih uk peng an kan duh. Uk peng a kan duhmi tangah kan um lengmang. Ral kan tu zeizat dah kan thi cang kan ram a rawk. 1948 Kawlram nih independent a ngah lio ah khin a sihtawng Asia atu Southeast Asia ah British Empire tang vialte lakah a ṭhangcho bik hi Kawlram rak si. A ṭhangcho tuk tikah Indonesia te pawl, Malaysia te pawl nih an timi cu independent kan ngah ahcun Rangoon tluk kan si ahcun ti bak khi an rak i zohmi si. Sianginn an kai zongah Rangoon University a kai khomi kha an rak sang tuk. Anmah Malaysia te hna maw Singapore te hna Indonesia Kawlram Rangoon University an thlah khawhmi an rak sang tuk mah kha. Cu tluk cun British nih khan Kawlram kha empire tangah khan a sersiam kho. Nganpi in a tuah kho. Ṭha tuk in a tuah kho. Cutikah democracy kan van i uk kan ti nain lukmalak kan um le zoh u atu Kawlram khi Malaysia te hna nih Kawlram tluk kan si ahcun a za ti an i ruahmi kha atu Malaysia khi zeihmanh tuah loin ṭhu sawsawh ko hna selaw an ti. Ṭhu nihin bak khin an dihlak khin ṭhu hna selaw Kawlram nih khin zingzan din loin rian ṭuan u selaw kum 50 kan ṭuan lawng kan phanh lai an ti. Cu tluk cun kan ram a rawk cang. Kum 50 hei dawi an hau. Annih kha an ṭhu lai, hmai an fong lai lo. An tuah ciami kha le kannih nih khetchat nihin in kan i thok lai le kan dawi hna lai. Kum 50 lawng kan hei phanh hna lai ti. Cu tluk cun dakaw ram an hrawk khawh cu. Vawlei cungah a ṭhangcho lo bikmi ram ah kan i chuah. Vawlei cungah mianhna nge bikmi kan kalnak ram poah Myanmar ti ahcun zeihmanh ah rel lomi kan passport piah zong zei ram hmanh ah lut kho lomi Myanmar kan si. Cucu zei ruangah uktu ṭhalo ruangah chuak. Cu kum 70 kan tuar. Kha voithum ralkap nih uknak a lak cang. 61 ah a lak, 88 ah a lak, 2021 nizan ti ni lak. Atu ram pumpi ral tho. Cucaah atu lio ah hin ka chim duhmi cu Khrihfa kan si. Khrihfa kan si i God mission pumpak cio ah innchungkhar ah kan neihmi ka chim dih cang. Ram ah God mission pakhat a um. Kan ram cungah. Cucu zei dah si ti ahcun kha God nih Pathian nih zeitik poah plan loin thil a tuah bal lo. Pathian cu zeitik hmanh ah planning a um peng. A plan a plan ciami chung lawng te kan kal. Pathian khuakhan timi chungah kan um dih. Cucaah cun Pathian nih plan a neihmi chungah ral a thomi vialte lakah atunai ah crusade war in ka chim cang. Kum 1000 chung vawlei ral ka chim cang. Hi vialte chungah vawlei dang pawl ka kaltak lai le kan ram ah hi a cang cuahmah mi ah miphun pakhat in sermi ah Khrihfa in Pathian nih a kan tlaih ve mi ah Khrihfa a kan pom cangmi minung hna kha harnak hi zat a kan tuarter cang i hi harnak vialte a kan tuarmi kha kan hmuh cang i Mirang sal ah kan um, Kawl sal ah kan tang. Mirang sal in Kawl sal ah sal lawng ah kan i ṭhial laimi hi sal uknak tang lawng kan i ṭhial. Cucaah cun atu hi Chin miphun nih independent kan hmu rih lo ka ti lengmang kha. Kawl ralkap uknak sal uknak tangah dictatorial rule tang kan um peng rih. Cucu Pathian nih plan a neihmi ah cun zei plan dah si? Hi tluk a ṭhangcho lomi mi le biaknak ah Pingyazi fimnak ah siseh, thilri rumnak ah siseh, zero bak kan si. Laimi nih kan neihmi khi zeidah si? Tuhmui lawng um. Tuhmui pakhat in lo thlawhnak lawng um. A dang kan nei bak lo cu. Inn hmanh ṭha te kan nei hna lo. Motor chim hlah u, cawleng pakhat neimi kan sang ngai cu. Cawleng zong kan nei lai lo, Laitlang ah. Kha pawl vialte kha vawleicung ram sang bik ram kua ah kan um atu. Ram kua ah. A ram kua lawng hlah Europe ram fatete rel cun ram 11 ram 13 ah kan um cang. Mah cu Japan te hna cu ka rel lo zeiruang ti cun kuli kan tuannak si mu. Permanent resident in zungzal khuasaknak in Pathian khuakhan in UNHCR nih a kan kuat khawhnak ram pawl hi ram 13 kan phan. Cucu mi tlawmte kan si. Population ting nga hrawng lawng kan si tiah kan i ruat mu. Cu chungah hin atu Malaysia thong 60 hrawng an um. India hin thong 60 hrawng an um rih lai. Ting khat le thong 20 cu India le Malay lawng ah kan um cang. A cu zat ting thum ting li te ah hin mu. America ah hin thong 60 hrawng an um. Europe dihlak Australia New Zealand kan dihlak fonh usih law thong 80 cu Tayawin in rian a ṭuan kho in inn le lo ai ai cawk khonak hmun him te kan umnak ram ah khuasami kan si. Tingnga chungah thong 80 kha khazat kha kan sak khawh ahcun a tangmi kha minung pakhat nih pali cawm ding khan kan si i America khuasami hna nih cun pali cawm kho ding hna kan si hnga. Cucu God plan ah Pathian nih a tuahmi ah hi pawl vialte kha ai tel kho. Cucaah cun responsibility pumpak cio kan rian kha atunai ah mission cu pakhat ah a thlah pakhat pakhat in messenger zong pakhat pakhat in a kal bantukin atu kanmah kan cungah pakhat pakhat in a kal i kan ram rian hi atu raltu mi hna rian lawngah kan ruah ahcun thaizing kip tu kan sung dih ko lai. Kan tei bak lai lo. Raltu mi hna lawng kan ruah ahcun. Cun kanmah lawng nih tangka kuat chom ding i kan ruah zong kan sung fawn lai. Mission cu mission timi cu ka ai bawm mi si. Pakhat kha a cat kho lo. Pakhat kha a cat kho lo. Cucaah cun atu ah kan ram ah hi a cang cuahmah mi ah hin kan pumpak mission hi Pathian nih a kan pek ning hi pakhat cio nih kan ruah lo ahcun pumpak cio mission kha kan tlinh lo ahcun Pathian thluachuah hi a kan pekmi hi a kiar ṭhan lai. Pathian nih a kan pekmi thluachuah a ngan bak. Chin miphun nih kan comi thluachuah a ngan taktak. Cu kan comi thluachuah mission pi zong cu pumpak pakhat cio ummi kan rian kha a nganpi lo kan tuah le tuah lo lawnglawng kan tuah khawh ding rian bak a kan pekmi si. Pathian nih hin a ngan tukmi rian hi a kan khinh bak lo cu. A ngan tukmi rian hi a kan khinh lo. A ngan tukmi thluachuah tu hi a kan pek eh. A ngan tukmi thluachuah tu hi a kan pek. Khakha thluachuah chung tu ah khan a hman thiamnak hi kanmah nih zeitindah kan hman thiam lai, zeitindah kan kal lai ti kan tuak awk si. Cucaah cun atu lio kan ram ah atu lio kan ram ah kan har bak hna. Laitlang ka va kal ah siseh, Malaysia naite ka va kal ah siseh, ka hmuh hna le a tuah awk bak hi ka thei lo. A donghnak ah ral kan nei timi tu cu ka va hmuh. Cucu kanmah lakah ral um. Cucu Min Aung Hlaing ral si lo tiah ka hmuh. Cu ral ka hmuhmi cu cu ral ka hmuhmi cu kanmah chungah hin kan lohnak a si kho men tiah ka hmuhmi ral um. Chin miphun zapi caah Cu ral cu zeidah si ti ahcun kan i porhlawt ruamkainak si. Hi tluk sifakmi cawleng hmanh nei lomi tuhmui pakhat lawng a neimi ramkip i kan phanh hi bawlung khi bawlung tenghmi bantuk in van ah a kaimi miphun kan si tu lio ah hin. Bawlung fate khi tangah chia law ṭuang a ummi te khi ṭuang um lio cu vawlei ah a si. Teng hmanh fing inn cung ah kai lai. Inn zong a lonh lai. Pathian nih hin Chin miphun hi bawlung tengh tengh in thluachuah a kan pek. A karlak harnak kan thei manh lo. Vawlei bak in van ah a kan kaiter le vawlei cung ram sang cem ah kan phan. A karlak kan thei lo. Cu tikah a cungpi khan kan holh le kan i nganter tuk, kan i porhlaw tuk. Laitlang te hna inn an sakmi an i zuam. Kei nih cucu ka tuah khawh, khakha ka tuah khawh an ti. Atu ralzam ciami ralzam ciocio hmanh khi zeitik te Thantlang kan kiar lai hei ti hrawnghrang. Ziah Thantlang a kang dih cang. Eh poi lo kan inn chia tuk le ka fale nih kang ko seh an ti ko kha. Kan van ti colh lai an ti. Khi an an bia khi an bia khi zeihmanh poi lo. Porhlawtnak khi mu Pathian nih vawlei cungah a huat cemmi cu porhlawt si caah vanram i ai porhlawt bikmi pa kha vawlei ah a hlonh le Satan ai cang ti cu cu. Cucu dawkaw Laimi atu Chin miphun kan nun ah ka hmuh cu kei cu. Malaysia zong ah ka hmuh. India ka kalnak zong ka hmuh hna. US zong ah nan khat. Kan khat. Kan e khoika po kan khat. Cucaah cun vawlei a ummi bawlung tenghmi kha van ah ṭhim nih a sawh te lai le vawlei a tlak ahcun ai teng kho ti lai lo. Leidip ah ai cang lai le miphun kan tlau te lai. Cu mi nih rial chihmi, thli nih choih sawsawhmi, rial chihmi kan si te lai. Cucaah cun kan porhlawtnak hi kan thluachuahpi kha ṭhim bangin a sawhtu si te lai i a sawh ahcun kha bawlung kha a kuai te lai le tla te lai. Cucaah cun Chin miphun vialte nih nihin ka chim duhmi khoika paoh ah ka chim, deng, ka chim lengmang dingmi hi kan i porhlawtnak, kan ruamkainak kan thlah lo ahcun ṭhim nih a kan chunh cang lai. I Thantlang zong kan la kho lai lo, Hakha zong kan la kho lai lo. Kan lak lai, kan thi lengmang lai, nihin kan la lai, thaizing kan chuh lai. Kan i porhlawtnak kan thlak hlan lo, ra kan tei bak lai lo timi khi Pathian nih a kan pekmi rian chungah cucu porhlawtnak thlak cu rian ngan taktak ah kan i chiah ding a si i cu pinah innchungkhar ah a kan Pathian nih a kan pekmi mission le ram caah a kan pekmi mission rian kha amah ṭihzah bu i kan ṭuan paohpaoh si le miphun ngan ah kan i chuah te ko lai timi kha tuzan lei ah ka chim duhmi siseh nan sinah tampi kai lawm. Bawipa nih tluachuah kan pek piak ko seh.